Meso se raspada. Rapsodija ukusa. Rapsodija ukusa. Ovo je, što bi neki rekli, topi se u ustima. Kad bi samo mogli da probate. Ćao, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na kanal Eat the Cook. Danas sam pripremio jedno fantastično jelo, jedan ručak, da iznenadite prvo sebe, a onda i ostale. U pitanju je gulaš, i to gulaš sa crnim pivom, jeste, crno pivo, odlično ide, odlično se uklapa, vidjet ćete da daje taj šmek. Stavio sam ja tu malo i slanine, stavio sam naravno luka, najbolje onoliko koliko mesa, toliko i luka, koristio sam juneći vrat od mesa, možete i neki ribić, možete i but će malo duže da se kuva, da se krčka. Treba reći da sam stavio malo suvih šljiva i te suve šljive daju jednu zanimljivu notu. Pa hajde, da ne pričam nego da vidimo kako izgleda taj gulaš sa crnim pivom.
Eto, dragi moji, vidjeli ste kako izgleda taj gulaš sa crnim pivom, vidjeli ste da se lako pravi. Ako niste do sad pravili gulaš, slobodno ohrabrite se, nema šta tu da pogrešite. Samo dajte dovoljno vremena, strpljenja mesu da se raspadne i meso će vam to vratiti. Evo ga taj gulaš, vidite kako to izgleda. Sada ćemo da ga probamo. Ovo je rapsodija ukusa. Ove suve šljive daju neki poseban element, posebnu notu. Ne znam šta reći, bolje da ništa ne kažem. Uz ovo ide crno pivo. Ako ste pravili neko jelo sa pivom, pijte pivo uz jelo. Ako ste vino dodali u jelo, pijte vino. Eto. Ako vam se svidio recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno. Delite video, lajkujte. Na kraju videa osjećam spisak sastojaka da se brže i lakše snađete. I kao što volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijatno.